Asumsa kirima singsa khalayei chibuk kangphur chibuk nok ganda rok khayei akromon khaina naimani obo haino lukrok nugui bono joprok kha haikeba bupharka bini langma joythangka obo haino belai kheno party mung chirai khonai rok naisukrango obo haino bo akromon khainani sujok nai tongmani omo hai jorao chirai rokni mokolok khalayei bo thangni nangka yamok saka khnainai di nang tini je sibuk bu thamani tamu sibuk bo kangphur bo jaga no wasur saka wo bagi nang buthar mangka bono lar bai kogoi engke kono boro rokno kono akromon na khide bo khaliya emna khanyan cham songman kana bagi nang nuguya bo bagi buthai mangka ke Serang nuk angka nuk katang kelapar kok kata. Nung kiriya da? Jadi itu mak kok kata. Oh, bo kami kelai? Udah. Ni? Oh, kuntiya nung ram jago. Kuntiya na, belbari kuntiya. Engke ni bung ke? An bung ke. Sonjoy. Engke nang tabu go bahai ciburung no buthare. Emne borok sa hamla engkamu. Hai ke borok sa sukja kamu. Nung o ciburung no buthare mani ni bekau bom hai matong sagari. Tharma kaba. Apa nung ja kata. Mane buthar mangka kaham nungka. Hai ke borok rok sa khoting kamu hai blena. Bele-bele kena hamba.